Bonjour, pour l'exercice numéro 16, on demande ou là on considère la figure suivante, la droite D et la représentation graphique du point ou là du fonction linéaire. La droite D, c'est la représentation d'une fonction linéaire f. La première question, c'est si on a le point M pour abscisse moins 2 appartient à la droite, quelle est son ordonnée? Il a le point M, l'abscisse ديالها 2, donc le point M qui est à la droite. ملي غادي نديرو لها الاسقاط على المحور X غتكون point 2, donc فين غادي تكون point M؟ شنو هو لوردوني ديالها؟ يعني شنو هو الارسوب ديالها؟ اذا خصنا نلقاو بعدا البوان M فين كاينه، عاد نشوفوا اذا هاد النقطه اللي عندها الافصول ناقص 2 شنو هي؟ النقطه اللي عندها الافصول ناقص 2 هي البوان اللي كاينه هنا، حيت لا بروجيكسيون اورتوغونال ديال البوان M غيعطينا 2 كوم ابسيس، دونك l'abscisse ديال M هو موان 2. Donc, quelle est son ordonnée? باش نعرفوا son ordonnée, غنديرو لها la projection orthogonale عاوتاني على l'axe Y. Donc, la projection sur l'axe Y nous donne 3. Donc, 3, c'est l'ordonnée du point M qui appartient à la droite D. Clair? Donc, on passe à la deuxième question. On déduire l'image de moins 2 par la fonction f. C'est très facile. Donc, la deuxième question, f de moins 2. f de moins 2, c'est 3. C'est la point M. شنو هي صورة؟ إذا هذا هو التمثيل ديال الدالة. L'image de moins 1, عطينا واحد البوان هنا. L'image de moins 2, c'est 3. f de moins 2 égale à 3. déduire. إذا استنتج. نعم بحال جاوبنا على السؤال في الحالة الأولى. La troisième question, déterminer l'expression algébrique de f de x. شنو هو ولا الصيغه ديال الداله؟ دونك باش نقدروا نحسبوا الصيغه ديال الداله خصنا نحسبوا عندنا واحد ليماج. ديما باش تقدر تحسب لو كويفيسيون خاصك اون ايماج. هي عندنا اون ايماج الداله ملي كنعطيوها ناقص 2 كتخرج لينا 3. اذا شنو هو لو كويفيسيون؟ شنو كدير؟ دونك حنا عندنا العلاقه لا ترويزيام كيسيون ا est égal à quoi? Égal à f de x sur x. On a f de moins 2, donc on remplace par f de moins 2, f de x sur x, f de moins 2 sur moins 2. Donc égal à quoi? F de moins 2, c'est 3. 3 sur moins 2. 3 sur moins 2, c'est moins 3 sur 2. Donc le moins est à fort. Donc c'est A égale à moins 3 sur 2. Alors, l'expression de la fonction f de x, c'est quoi? C'est a fois x. A, c'est moins 3 sur 2. X, donc c'est moins 3 sur 2 x. Ça serait l'expression de la fonction, expression algébrique de la fonction f. La question numéro 4, c'est de déduire une équation de la droite D. déduire une équation de la droite D. Donc, on a f li x, إما تنقولوا f li x, l'image de f li x, ولا تنقولوا y. f li x راه هي y. Donc, من هنا شنو غنستنتجوا؟ on a la droite D. شنو عندها في المعادلة ديالها؟ عندها الميل اللي هو ناقص 2 على 3 هو حسبناه. دونك y في عوض f li x قلنا غنقولوا y لحقاش نفسها. اش كتساوي؟ سي موان 3 سور 2 x. ولكن باقي خاصنا واحد بي فين كيتقاطع مع المحور. شنو عندنا حنا بي هنا؟ اش كتساوي بي؟ منين دايز المحور، منين دايز لا دغوات فين كيتقاطع مع محور الاراتيب ايكغيك؟ شنو كنا تنسميو ايكغيك؟ سي لوردوني ا لوريجين. ملي تنعطيو الاكس صفر في البوان صفر فين منين دايز المستقيم دايز من لو بوان 0 او سي بور ايكغيك. دونك بي اش كتساوي هنا؟ بي كتساوي 0. دونك بليس بي. دونك غتكون هذه هي ليكواسيون دو لا دروات افيك بي ايكالا 0. على حقاش هاد لا دروات دي كتقاطع مع ايكغيك في لو بوين ملي تكون اكس 0 ايكغيك اوسي ايكالا 0. ملي نعطيو نحسبوه، حاولوا تحسبوه، تعطي الاكس 0 غتخرج لك شحال؟ ايكغيك كتساوي 0. غيعطي الاكس هنا 0 fois 3 demi, y كتخرج حتى هي 0. alors p est égal à
0 اذا كيتقاطعوا في النقطه 0 0 اذا هذه غتكون هي ليكواسيون de la droite D. Et comme ça on a fini l'exercice numéro 16. On se retrouve à la prochaine.